Nawr mae pobl yn meddwl bod wneud terîn yn peth anodd i wneud. Dyw e ddim, mae'n reit drwydd, jyst gwiliwch hwn. Cam cynta yw roi y winwns a'r sialots yn y ffrimpan a'i meddalu nhw tan bod nhw wedi dechrau troi'n lliw eiraidd. Beth ni'n gwneud fan hyn wrth gwrs yw ychwanegu mwy o flas i'r holl beth. Felly, i roi mwy o flas eto, chydig o siwgr, os dim ffordd cyflym o wneud hwn, ond mae'n hawdd. Na ni, mae'r siwgr wedi toddi i fewn i'r winwns, maen nhw'n dechrau brownio bach fwy nawr. Cyn bod nhw'n llosgi, dwi eisiau rhoi ychydig o frandi, fydd coniac i fewn. Pidiwch a ddefnyddio stwff chip, achos oes dim cymryd o flas yna fe. Felly, joch, rhaid dda o hwnna. Mewn â fe. Nawr, gadlu hwnna i oeri a drawod y cig. Mae 3 gwahanol ran o'r porc dy fi fan hyn, yr afi, yr ysgwydd a bol y porc, a maen nhw wedi cael eu malu'n barod. Nawr, beth mae'r bol yn neud, wrth gwrs, yw mae tipyn o fraster ar bol y mochyn. Mae hwn yn rhoi tipyn mwy o lleithder ac yn cadw'r pate yn mwy meddal, os ydych chi moyn, pan mae yn yr oergell. Nutmeg fresh, wedyn ni eisiau rhoi bach o pipur. Pipur gwyn sydd fi fan hyn. Dwi ddim yn licio pipur gwyn, ond os ydych chi'n hoffi pipur di, wedi malu, rowch hwnna i fewn, ond mae'n gallu bod ychydig bach mwy cryf. Perlysiau. Fan hyn, mae gen i fach y thyme. A triwch defnyddio stwff fresh, os allwch chi. Dych chi'n mynd i'r holl drafferth i gael cynhwysion da. Pidwch ei sboilo fe trwy roi perlysiau sych i fewn. Dyw'r blas ddim cystal. Coesau y parsli. Mae lot o flas yn y coesau yma. Nawr i feindio hwn, mae eisiau wyau. I bron y gorffen hwn, winwns nesaf, mewn yn nhw. Dwi wastad yn coginio darn bach o'r terîn ac yna'i flasu i weld os oes angen mwy o halen. Yn flasus. Ond, os yw bach yn rhy hallt nawr, mae hwnna'n ffain. Os pan bydd yn oeri, bydd y blas yn berffaith. Dwi'n coginio hwn mewn terîn fel hyn, gallai fod unrhyw siap i wedi gwir, a dwi wedi leinio fe gyda'r clingfilm neu papur glynu, a mae hwnna'n neud yn haws i ni dynnu fe allan ar ôl i ni goginio fe. Rwch haen weddol drwchus o'r gymysgedd ar y gwaelod, yna cawod o gnau Pistasio i ben. Dwi am roi dŵr berw o gwmpas y tin, a mae hwn yn mynd i'r ffwrn ar res 180 am ryw 2 awr. Nawr i fynd gyda terîn, bara soda catre. Mae'n rhwydd. Rwch y blawr gwenith cyfan, ceirch, blawr plaen, halen a soda pobi mewn un powl yn ei gymysgu gyda llaw. Ychwanegu'r llaeth enwyn, 2 llwy fwrdd o driog di a 2 llwy fwrdd o fel clir a'i gymysgu'n dda nes fod y cyfan yn glynu at ei gilydd. Ei drosglwyddo i din pwrpasol, a'i bobi am 3/4 awr ar res o 200 Celsius. Nawr, oedd hwnna'n hawdd yn dod e?